Qısmet oldı, 3 ay evelsi Moskvada oldım. Bardım, butılkanı çıqardım. Ne maqsad ile, kerçek desem, yani şimdi men pek kedernen bunı aytam, amma men bu yıl bu Facialı baarnıñ ekinci qısmını çıqaracaq edim. Belli sebeplerinden bu iş olmadı, lâkin mende oña kerekli bir malümatlar, yañı taze bir malümatlarım da bar edi. Ve ebet, butılkanı da şu maqsadnen men çıqarğan edim. Kene de anda olğanlarnı, anda tutqanlarnı añıp keçmeknen şimdiki butılkanı köstermek. Aslında pek meraqlı bir, bilesiz, yer. Evler ve evler artında, evlerniñ azbarında dersin mahsus qapatqanlar kibi, çünki evelden añlaşıla, Butırka belki de Moskvanıñ bir çette, ne diyeyim, ebet, amma şimdi Moskva ösmeknen beraber Butırka da tam şunıñ merkezinde oldı. Onı qapatmaq içün evlerni qurdılar, yüksek evlerni, ve bu Butırka bunıñ azbarında qaldı. Şaşılacaq bir şey. Biz operatorımnen beraber binanıñ, bu binanıñ, şu yaşağan yüksek qatlı binanıñ eñ yüksek noqtasına yettik ve anda eñ tepeden onı, demek, Butırka aşağıda biraz qala, onı böyle çıqarğan edik. Ebet, içine kirmege anda imkân yoq. İleride, bilmeyim, onı da oğraşırmız, amma şimdiçik iç olmadı onıñ, ebet, körünişi, alı, vaziyeti böyle. Şimdi Veli İbraimovden soñ ayttım bu Asan Aliyevni. Nevbetteki kene de şu Butırkada öldürilgen Amdi Giraybay, belli bizim şairimiz, de 28 senesi Milliy firqa işi boyunca apiske alındı, Moskvağa ketirildi ve anda bir böyle resmiy malümatlarğa köre o 30-ncı seneleri sentâbrniñ 13 künü öldürildi. Amma mında biraz şübeli, çünki başqalar deyler ki, bundan soñ onı, ne deyim, qaravulcılardan bir qırımtatarı, Amdi Giraybaynı tanığan birisi, o Butırkada çalışqan qaravulcılardan, onı öz közünen körgen eken, bu 32 seneleri olsa kerek. Ve onıñ içün bu yerde şimdi biraz böyle şübe astında bu mesele, konkret aytamamız. Nevbetteki. Hacı Ablâkim Cemaledin, din erbabı, Küçük Taraqtaş caminiñ imamı. 1930-ncı seneleri ailesinen Adıgeyağa sürgün oluna ve 33 senesi anda da vefat ete. Ebet, böyle bizim din erbaplarımız çoq oldı. Biz sadece bugün bir qaç isimni böyle keçecekmiz. Şimdi men birleştirdim, köresiz, Refat Rıfat dedim. Asıl da şimdi keçmek kerek edi kimge? Reşat Refatovğa da 37 sene. Amma bu yerde men bütün bu aileni köstermege isteyim. Refatovlar bu, demek, üç ağa-qardaş, doğmuş üç ağa-qardaş ve babası, olarnıñ babaları Midat. Oy, Mamut, Mamut. Midat büyük oğlu, soñ Reşat ve kiçigi belli bizim bestekârımız Asan Refat. Da Ayşe qardaşları bar edi. Mamut Refat İsmail Gasprinskiyniñ eñ yaqın arqadaşlarından, mektep müdiri edi, yani usul. Şimdi Reşat Refatov, o da ocalıq yaptı, çalğıcı, 1937 senesi aprel 7 künü apske alındı. Arhangelsk vilâyetinde lagerde vefat etti. Asan Refatov, bestekârımız, 1937 senesi aprel 27 künü apske alındı. Atıp öldürmek qararınen 38 senesi aprel, kene de baqıñız, aprel 4 künü onı atıp öldüreler. Ebet, eki afta evel. Şimdi, demek, olarnıñ Mamut Reşatov. Halq ocası Midat, Reşat ve Asan Refatovlarnıñ babası, ayttım, 1938 senesi avgust 6 künü apske alındı. Bazı malümatlarğa köre, 40-ncı senesi Özbekistanda Novayı civarında lagerde vefat etti. Böyle, yani Refatovlarnen.